Ta honra pa cuminsa pa ricibi Prinses Beatrix cerca nos aki na Rooi Taki. Rooi Taki ta un area protegi, esaki ta haci cu e ta den maneho di Fundacion Parke Nacional Aruba. Actualmente nos local nos tin mustra ta eigenlijk parti di nos proyecto cu nos tin andando relaciona cu restauracion di coral pero tambe di mangrove. Dus aki e area specifico aki nan ta pa mangrove, pero tambe nos ta bay duna un demostracion di kico precies nos ta haci den e parke marino relaciona cu e coralnan. Den e caso aki, despues di e presentacion di locual cu Prinses Beatrix ta bay haya, tin algo otro mas cu bo ta bay haci? Corecto, despues nos ta pasa pa un parti mas banda di e ruina na Spaans Lagoon, unda cu nos ta papia over di e proyecto di conservacion di shoco cu nos tene, dunando un splicacion tambe over di kico ta e trabou cu nos ta haci pa conserva shoco na Aruba. Pa nos, Spaans Lagoon ta un area hopi importante hunto cu Prinses, pasobra Prinses ta na Aruba na 2017, ora cu a traspasa e area aki pa Fundacion Parke Nacional Aruba. E ta eigenlijk e beschermvrouw tambe di naturalesa pa e Dutch Caribbean Islands nan. Dus e ta nos semper honor pa tenele cerca di nos. Si, e proyecto aki ta sumamente importante. Nos tin den pasado na Aruba hopi degradacion di nos naturalesa, nos areanan marino. Coralnan a bay atras hopi, nos mangelnan tambe sa bay atras. Hopi hende sa di diferente lugarnan unda mangelnan ta muriendo, coralnan ta muriendo. Dus cu e proyecto aki nada nos a purba haci algo pa, ja, e yama "Turning the Tide", dus pa toch purba trece un cambio den e sistema. Y nos ta focus hopi ora awor aki nan riba e coral y e mangel pa purba restaura nan. Pa cuminsa, e mangelnan, loke nos ta haci ta nos purba stop e degradacion cu ta wordo causa door di erosion riba tera. Y coralnan, nos ke purba traha un hinga elemento den lama cu ta yuda coralnan crece mas facil, pasobra coralnan ta crece hopi slow, pero tin manera cu nos por trece nan back mas lihe, y esey nos ta purbando awor aki cu proyectonan di Turning the Tide, unda nos ta pone structuranan artificial den lama, unda coralnan por crece mas facil riba nan, pero tambe hunto cu Scubble Bubbles, nan ta creciendo coralnan chikito pa nos, cu ora nan bira un tiki mas grandi, nos por planta nan riba e structuranan artificial. Y den futuro nos por nos bisa e fruto di e plan aki? Si, sigur cu si. Si tur cos bay bon, nos ta trahando duro pa e proyecto aki ta un succes y den futuro ora nos mester por wak coralnan cu ta coralnan nobo, sistema di coral nobo den nos lama, y pe mangelnan no ta bay ripara hopi, pasobra loke nos ta haciendo ta preventivo pe mangelnan. Entonces nos ke stop erosion pa drenta di sistema di mangel, traha un par di canal chikito cu por haci e fluho miho den e mangelnan, pa asina nan no bay atras, cu no por keda mangelnan saludabel cu nos tin abo, pa nan keda saludabel tambe.